Emon wanporon a apasa nge mi nonnom non church nge ese nonnom non Jises Kraist. Mi tufich an epwe fisesin. Ewer. Mi tufich an emon aramas epwe fakkun unusan manauan me mamarita non church, wewen mi fifiti fan seni ne kunu ne tori a watteta. A usun nge eu chok ereni ika eu chok mettoch ena aramas epwe fori pokiten mi fofori seni ne kunu tori a watteta. Nge ren an epwe mamarita non Jises, iwe ese wor. Iei popun a men auchea an epwe wor ach nefin ngeni Jises, epwe wor ena true relationship with Jesus Christ. Pwe nupwen ka churi Jises, iwe esap wor ngonuk ekkewe ititin poraus. Su seniei, ngang use sisineok. Emon mi sisineok mi wor an relationship ika nefin ngonuk.